feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Go, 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 go. Go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn 'em to a game. Take the best thoughts saying, put 'em on display, on repeat in your Bisa, bisa. Iyo, Bapak ni bermain di tembok situ. Sana ya, nah, dong dudu sana ya. Sana tuh baju merah terus khusus sama. Yang tuh belah mana? Yang ini ya. Ada yang sana. Ya. Ya, kalau yang 75 spring set ya. Ayo, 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 Funky. Maju! Tetap katong 70% punya. Susah lai. Iya. Sini, kasih orang. Halo, Bos. Assalamualaikum. Halo. Ada di apa? Apa ini? Galala, Galala. Mana ada jalan situ, lalu. Tidur kamu. Apa lalu, lalu? Itu tangan tertutup kayaknya. Nah, pokoknya kita, oh ya sudah, mantap, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya. Wasit substitusi, Batasang keluar, Ewin nomor punggung 91, masuk Ai nomor punggung 9. Awas. Udah, beta batasai. Jiku, jiku, jiku. Tenang, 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 tenang. Nah, tandang dong. Masih tangka kaki tuh. Mantap, oke, balong tiop. Halo. Woi, kenapa? Masih balong kosong-kosong. 30.000 sudah, par katong Maradona sudah. Demikian aksi babak pertama dengan skor sementara imbang, Battousai 0, Sumbawa 0. Door prize yang pertama nomor 007622. Ada yang dapat? Coba lihat nih, ada yang dapat? 007622. Terima kasih, Bapak Ibu, kita lanjutkan. Tiket Bali, Bali, tiket Bali. Halo? Ayo, bale, bale, bale. Halo? Ya, balong, masih baru. Nanti kan mau info itu kan. Wasit substitusi, silakan keluar Bongso nomor punggung 83, masuk Bagas nomor 84. Dia paling lama. Kan dia lagi, dia dong. Lama, lama, lama. Duh, buang ini. Babak kedua, skor sementara imbang, batasan 0 semua, 0. Dengan demikian, tadi, Bang, tadi gol tadi sekali, Bang. Ke babak extra time. Nambah. Substitusi keluar, keluar Hendrik nomor punggung 75, masuk Rio nomor punggung 46. Angka, Pai, angka. Tanggali, tanggali, tanggali. Pasti masuk YouTube lah. Mana? Ya, pukul yang tangan. Hijau siapa? Beta siapa? Merah kan? Gawang sa, gawang, gawang. Idan. Pas. Adi, Adi. Wasit substitusi, batasan keluar Ai, nomor punggung 9, masuk Karyo, nomor punggung 15. Gawang langsung. Hei, dalam gawang. Pas. Ayo, sini! Tobat, tobat. Demikian akhir dari sementara. Skor babak kedua, batasan 0 Siloam 0. Dengan demikian pemenang akan ditentukan melalui babak adu penalti.